بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. Báiyain, Suratul Qasasor, Suratul Qasas, 38 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formaiyaré aiccé, Allaye agottún, Allaye ki hoiyé, yar agottún. Allaye hoódde, zettót mazé Musa añár kúla kúla ayat ókkol loiyaré e ale Ferounor hañsé, Ferounor hañsé, Feroun adde Ferounor sordar ókkolor hañsé aiccé. Tóile Feroune ki hoói diyé? Hóde iín kessú noó, iín hodún eftera goijjá, banawuthi goijjá hodún jadu. Eén hoóiyaré de asé ki goijjé? Aró ki hoiyé? Hóde añára noó fúni e hotá iín, añárar agor agor bafdada ókkolor mazé e hotá iín añára noó fúni. Tóile Musaye ki hoór? Musaye hoódde ki, mor Robe bicí bála goríyaré zane, híbar torfottún hone hedayot loi aiccé, húda loiyaré aiccé. Ar ahéri akibatuddar, anjamor gór hallá óibo de, yiáno mor Robe bicí bála goríyaré zane. Zalem ókkol honó halotor mazé kamiyab noóibo. وقال فرعون, ehón Feroune hoór. Feroune hoódde ki, يا أيها الملأ, ó sordar ókkol, ما علمت لكم من إله غيري. Ó sordar ókkol, mui tuáñrálla, mui baade areggúa ilah hoódde e hotá yián mui nozanóm. Tuáñrálla mui Allah baade, mui baade areggúa Allah hoódde, areggúa ilah hoódde e hotá yián mui nozanóm. فأوقد لي يا هامان على الطين. Ehón Hamanore Feroune hokúm gorér, "Ai Haman, tui hoóde meçiré zola, zolaiyaré, meçiré zolaiyaré, فاجعل لي صرحا, ekkán mohólore bana, mohól toiyar gor, añálla." Kiyólla? لعلي أطلع إلى إله موسى. Táke mui Musar ilar torof ekkána hát diyaré sai faram fán. وإني لأظنه من الكاذبين. Aró ki hoór? Aññí guman gorídde, hóde e ite hóde Musa misár bútottún, ite misá hotá hoódde hotá iín. Tói baade bil áher Allaye ki hoór, واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. Allaye hoódde ki, e Feroun, Feroun ite adde itar lockor ókkole zominor mazé hókkor elawa istikbar goijjé, tokobbur goijjé, boçái goijjé. Allaye ze hók di feçáiye Musar maiddóme, ze ayat loi Musare di feçáiye, hók loiyaré di feçáiye, e hók ibáre noloi te ki goijjé? Zominor mazé híte adde hítar lockor ókkole istikbar goijjé, tokobbur goijjé, boçái goijjé, Allaró resalotore, ayatore dam nóde. Allaye hoódde, وظنوا, aró ítara de asé aró guman goijjé de ki, أنهم إلينا لا يرجعون. Itarattún honó hálotor mazé añár mikká firiyaré aá noforibóu, yián guman goijjé. Tóile, ó báiyain, aijja Feraun, e Feraun ite estekbar kiyór uore goijjé dé, dam kiyóre nóde dé, Allaró ayatoré dam nóde dé. Allaye ze ayat loi di feçáiye, Allar ayatoré dam nóde dé. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Allaye ki hoór? فأخذناه وجنوده. Allaye hoódde aññí hítare adde hítar lockor ókkolore aññí dóri felaiyí. فنبذناهم في اليم. Hítare doriyar mazé taré de asé mela maijjí. Yáni akíran doriyar mazé dhufái maijjí. Allaye ehón ki hoór, ó báiyain? Allaye ehón hoódde, onorá adde añáráre hoódde yá. فانظر, nozor goríyaré soó, كيف كان عاقبة الظالمين. E zalem ókkolor anjam ki óiye dé? Yián ekkána goríyaré nozor goríyaré soó. Duniyair mazé zeto zeto kiyamot foijjonto manúic ókkol aibóu, foittí manúic ókkolore Allaye e hotá yián hoódde ki, tuáñra nozor goríyaré soó. Ehón añára así, Allaye añáráre hoódde, ó báiyain, Allaye hoódde tuáñra e Feraunor hálot, Feraunor lockor ókkolor hálot, ze Feraun adde Feraunor lockor ókkole Allar ayatore estekbar goijjé, estislam nógoré, toslim nógoré, mani nólo, tara boçái goríyaré, dam nodiyaré, kufrí gorí diyé. Tóile Allaye hoódde tuáñra nozor goríyaré soó sai. E zalem ókkolor anjam akératte ki óiye? Aró ki hoór? وجعلناهم أئمة. Aññí hítararé, e Feraun, Feraun, itaré hoóde aññí ki gorí diyí? Aimma, imam banai diyí. يدعون إلى النار. Oinor torof dhakoiya. Oinor torof dhakoiya banai diyí. ويوم القيامة لا ينصرون. Allaye hoódde kiyamotor din itaráre honó hálotor mazé modot gorá nozaibóu. Kiyamotor dino honó hálotor mazé modot gorá nozaibóu. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة. Aró ki hoór, Allaye hoódde duniya yíanor mazé yó itar fisali hoóde laánotoré mari diya giyé. Laánot fisali gorí diya giyé. ويوم القيامة هم من المقبوحين. Ar kiyamotor dino manúic iín, iínor bicí bura hálot óibo. Ó báiyain, ehón añára tuáñráre Allaye hotá iín hoódde. Ehón añára nizor nofsór uore añára ekkána gorí báfi sai. Añárár hañsé Allar ayat aiccé né? Añárár hañsé Allar torfottún ayat híba honnúa? Qurán. Ó báiyain, Qurán híbaye, Qurán nize baze boyan dedde Qurán. Aijja añárar zomanar mazé añára Qurán híbare añára mani. Qurán híbare añára mani, añára Qurán mani. Lekin Quránor bútottún uggúa ayat ó hoói nofarí de ki Allaye ki hoódde hotá yían. Añárar bafdada, añárar somaj zargói duniyaittún, eke baade digor fistán fistán mori zargói. Lekin Allaye kitab ibár mazé ki hoiyé dé, e hotá yíanor mutaallek añára nozaní. Ó báiyain, Allaye hoódde, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Manúic ókkolor bútottu ze manúic ókkole من يقول, koul muké hoódde, añára Allar uore iman ainní, akérator dinor uore iman ainní. Endilla muké hoódde híinoré Allaye hoódde, وما هم بمؤمنين. Allaye hoódde manúic iín muúmen noó. Aró ki hoódde? يخادعون الله. Manúic iíne hoódde dúka dedde. والذين آمنوا, Allaré dúka der, muúmen ókkolóre dúka der, Allaye hoódde dúka noder, illa nizor nofsór uore nize dúka der. Tóile mukór iman ana, añára yó, añára ki Kuran mani, kintu Kuranor bútore ki asé dé, Allaye ki hoódde, Allaye ki ahkam añárálla nazel goijjé dé, Allaye kibábe solilé zominor mazé amon faiyúm dé, cánti faiyúm dé, yíanor mutaallek Allaye dé asé ki ahkam ókkol nazel goijjé dé, keéngorí solilé añára bálai faiyúm dé, e hotá iínor mutaallek añáráttu honó hóbor nái. Híyar baade yó añára musolman. Ó báiyain, tóile aijja añára Kuran ibáre háles gorí yára loi nofarír. Allaye hoódde ki, إنا أنزلنا إليك الكتاب للناس بالحق. إنا أنزلنا إليك الكتاب. Allaye hoódde ki, nobiré hetab gorí yára hoódde ki, aññí tuáñr torof kitab ibá nazel goijjí, فاعبد الله مخلصا له الدين. Kitab ibá loiyaré tuñí ebadot gorí yára aiyó, e kitab ibáre, din ibáre Allalla háles goró. Añára kitab ibáre háles gorí yára loi faijjí né, háles gorí yára mani farinné? Kitab ibá baade ar hodún din, ar hodún dormo? Ó báiyain, tóile añára kitab ibáre háles gorí yára loi nofarír. Ódode Feroun zendilla Feroune, Ferounor hotá iín añárar sámne kiyólla rakédde? Ferounore Allaye zendilla gorí yára taráre dé asé hótom goijjé duniyair mazé, duniyair mazé yó azab, akératot mazé yó azab. Duniyair mazé yó laánot mari diya giyé ítar fisáli. Tóile báiyain, aijja añárar hálot ekkená gorí yára onorá sinta gorí soó sai, añárar somaj, añárar somajor mazé Kuran ibá asé né? Kuranor buzábuzi asé né? Kuranor torjuma asé né? Kuran loiyaré fáisala gorá gorí asé né? Kuranor mazé Allaye ze ahkam ziín hoór, añára iínoré maninné, ar zonor maloré háram torika loiyaré hoónnan Allaye maná goijjé. Añárar somajor mazé ekbare hálalor moto gorí yára soler. Allaye zenáre hondilla hoiyé, zená, ولا تقربوا الزنا. Zenár hañsé edduwa no zaibolla maná goijjé. Lekin zená am, zená gorónor baujudi yó honó muckila nái, híte musolman. Zeduggún Allaye maná goijjé, iín beggún añárar somajor mazé asé, híyar baade añára musolman, onorá sinta gorí yára soó, báiyain. Tóile ehón Allaye dé asé ki hoór? ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. Allaye hoódde, yekinan aññí Musare kitab di, aññí Musare kitab di hoóñtte, من بعد ما أهلكنا القرون الأولى, kurune ular manúic ókkolóre hálak gorónor baade. Agor fistánor kurune ular manúic ókkolóre hálak gorónor baade aññí Musare kitab di, ze kitabba بصائر للناس, manúic ókkolóre suk kúli diyé dé. Manúic ókkolóre suk kúli diyé dé, héndilla uggúa kitab. وهدى ورحمة, ar kitab híba hédayot ar rahámot. لعلهم يتذكرون, taáke hítara kitab híbattún nosíhotor loibollá. Ó báiyain, aijja yó e Kuran ibá Allaye añáráre diyé dé, kiyólla? Taáke añára Kuran ibáttun hedayot ókkol loibollá, nosíhotor loibollá, nosíhot loi nizor somajor mazé ze burai ókkol asé, burai iínor eslah goríbollá, añárar nofsor mazé, añárar kolob ókkolor mazé ze hórabi ókkol asé, iínoré eslah gorí loibollá Allaye añáráre kitab ibá diyé dé. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Allaye hoódde, وما كنت بجانب الغربي. Allaye nobire hoódde, tuñí gorbi janebor mazé tuñí nuaiccíla. Allaye nobire báiyain ki hoódde, onorá ayat iínor uore gour goró. Allaye hoódde, ai nobi, tuñí gorbi janebor mazé nuaiccíla. إذ قضينا إلى موسى الأمر. Ze woktór mazé aññí Musar mikká añár amoror fáisala goijjí, hé woktór mazé tuñí nuaiccíla. وما كنت من الشاهدين, ar tuñí cáhed nuaiccíla, házer nuaiccíla, tuñí héçe nuaiccíla. Tóile, ولكنا أنشأنا قرونا. Walakin, Allaye hoódde aññí becá-becí fistán fistán manúic ókkol duniya yíanor mazé ainní, incá goijjí. فتطاول عليهم العمر, hítarar uore lamba zomana guzoijjé. Lamba zomana guzoijjé tarár uore, hé hotálla tará loi nofaré dé. Tarár uore Allaye hoódde lamba zomana guzoijjé. وما كنت ثاويا في أهل مدين. Aró Allaye nobire hoódde ki, tuñí ahle Madiyanor mazé nuaiccíla, تتلو عليهم آياتنا, tuñí hítarar uore añár ayatoré telawot goittá. Allaye iín ki hoódde báiyain? Ehón aijja nobir torof monsub gorí, misá misá hotá ókkol nobir torof monsub gorá za, hone hoiyé, nobiye hoiyé. Allaye hoódde nobire, tuñí ahle Madiyanor mazé nuaiccíla, tuñí añár ayat ókkol telawot goittá, itará ahle Mokkar uore. ولكنا كنا مرسلين. Walakin rosúl ókkol aññí di feçái de, ayat loiyaré aññí di feçái de. Tóile Allaye Jibrail Aminor maiddóme ze ayat ókkol rosúlor kolbor mazé wohí goríyaré di feçáiye, wohí goríyaré nazel goijjé, tóile e rosúle ayat híin telawot goijjé dé, hétolla Allaye hoódde iín, walakin rosúl aññí di feçái de. Tóile rosúle honó gaib nozane. Allaye hoódde rosúle gaib nozane, rosúle hodún hotá hoitó. Hé hotálla báiyain, Allaye rosúlore Súratul An'amor ayator mazé Allaye ki hoódde? قل, ai rosúl, tuñí hoói do, أي شيء أكبر شهادة. Ó manúic ókkol, sákkir etebare gobá, honnán sobse bicí dhoóñr gobá? Allaye fiti nohoódde ki, قل الله شهيد بيني وبينكم. Ai rosúl, tuñí hoói do, rosúle hoór, tuñí mui adde tuáñrar dormiyanor mazé Alla óiye dé sobse bicí dhoóñr gobá. Allaré gobá banaiyaré rosúle hoódde ki, وأوحي إلي هذا القرآن. Mor torof Kurán ibá nazel gorá giyé diya. Ó báiyain, Kurán ibá hás goríyaré Allaye ki hoóbar de rosúloré? Allaré gobá banai hoódde ki, mor torof Kurán ibá nazel gorá giyé dé. لأنذركم به ومن بلغ, táki Kurán ibá loiyaré tuáñrar hañsé ar kiyamot foijjonto zar zar hañsé ayat ín foóñse hítarar hañsé enzar dibolla, Kurán ibá loi húciyari dibolla Kurán ibá nazel gorá giyé dé. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى, ki tuáñra sákki doón néki? Gobá doón néki? Alla baade aróggua Alla asé? Kitab ibá baade aróggua kitab dóiya aróggua asé? Yiánor cáhadot doór tuáñra? قل لا أشهد, Allaye hoódde tuñí hoói do, aññí sákki di nofaijjúm. قل إنما هو إله واحد, ai rosúl tuñí hoói do, Alla híba, híba ilah uggúa, kitab di feçóiya, kitab di feçáiye dé híba ilah uggúa. zibáye Kuran ibá di feçáiye. وإنني بريء مما تشركون. Tuáñra ziín Allah híbar fúañti milai milai córik gorí goríyaré manór, iínottú aññí borat zahér gorír. Ó báiyain, tóile nobiye ki hoói diyé dé? Nobir hotá, nobir ayat, nobiye Allaré goba banaiyaré hoódde ki Kuran ibá. Tóile aijja añárar zomanar mazé hálot ki soledde, onorá nizor nofsór uore nize báfo. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك، ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. Aró Allaye hoódde ki, وما كنت بجانب الطور. Tuñí Tur faháror jáneb tuñí nuaccíla. إذ نادينا, ze woktór mazé aññí nedá di Musaré, awaz di, hé woktór mazé tuñí nuaccíla. ولكن رحمة من ربك, walakin tuáñr Robe rahámot goríyaré kitab ibá diyé dé. E Musar hóbor ókkol boyan gorédde. Iín ki goríyaré diyé dé? Tuáñr Robe rahám goríyaré diyé dé. لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك. Táke tuñí endilla eggúa koumoré enzar dibolla, dhor lagaibólla, húciyari dibolla, ze koummar hañsé tuáñr age enzar doóya, húciyari doóya, dhor lagoóya no aiyé. لعلهم يتذكرون. Táke hítara nosíhot loibólla kitab ibáttun. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Añára nosíhot loinné? Ehón kitab ibá añárar somajor mazé nái, añárar góre góre nái, añárar mosájid ókkolor mazé nái. Añára kitab ibáttun nosíhot loinné? Kitab ibá nosíhot loibólla, kitab ibá foríbolla noó. Kitab ibá, ó báiyain, kitab ibá foriyaré borkot hásil goríbolla noó. Kitab ibár mazé eggúa eggúa hórof foillé doccán doccán neki hoódde, neki dibou de, híanolla noó. Kitab ibáttun nosíhot hásil goríbolla. Allaye hoódde, aññí kitab ibá diyí dé kiyólla? لعلهم يتذكرون. Táke nosíhot hásil goríbolla. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك. Allaye hoódde, e ítara ahale Mokka, ítarar hañsé honó mosibot zodi ailé, hé mosibot híin ó tarár áte hamaiyé dé, iínor mosibot zodi ailé, tará héttor mazé ki hoitó? فيقولوا ربنا, ó añárar Rob, لولا أرسلت إلينا رسولا, añárar hañsé eggúa rosúl kiyólla no di feçó, فنتبع آياتك, rosúl di feçáile tuáñr ayator etteba goittám. Rosúl ayat loiyaré baindá. Tará foijjonto ki hoódde? Rosúl kiyólla no di feçó, rosúl di feçáita buli añára tuáñr ayator etteba goittám. ونكون من المؤمنين. Ayator etteba gorí añára muúmen bointam. Ayator etteba gorá yián óiye dé ki? Iman. Ó báiyain, onorá soó. Añára ayator etteba goittám, muúmen bonitam. Ehón Allaye hoódde, فلما جاءهم الحق من عندنا. Zettót mazé añár torfottún hók aiccé, e kitab ibá loiyaré aiccé, Kurane Karim ibá loiyaré aiccé, قالوا, héttor mazé tará ki hoówa cúru goijjé? لولا أوتي مثل ما أوتي موسى. Hóde Musare ziín diya giyé híin kiyólla diya no za? Soó, zettót mazé foóila resala maiggé, ayat maiggé, ehón ayat zettót aiccé, Kuran zettót aiccé, eha hoódde Musare ziín diya giyé híin kiyá diya no za? Allaye juwabor mazé ki hoór? أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل. Ki Musaye yar age ze ayat loi aiccé, iínoré kufuri gorí no de koum thíyaye, hom manúic baade, قالوا, ki hoiyé tará, سحران تظاهرا. Hoóde duwá jadugor, ekzon arekzonor muawon modotgar, duwá jadugor. Zettót mazé hotá yián hoói diyé, ítara ki hoiyé, ítara ki juab diyé? وقالوا إنا بكل كافرون. Hoóde añára hár ekore kufuri gorí dilam. Kitab híbareyó, Musare zibá kitab diyé, híbareyó kufuri gorí dilam. Allaye hoódde, قل, ai Rosul, tuñí hoói do, فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. Tuáñra toóile sáicca oddó óile, tuáñra Allar torfóttu uggúa kitab anó sai, ze kitab fua, e kitab Kurán adde Musare zibá diya giyé, e dinúattin aró hedayot wala uggúa kitab anó sai, aññí etteba goríyum, tuáñra zodi sáicca oddó óile aní do sai. Allaye hoódde, فإن لم يستجيبوا لكم, tuáñr hotá yiánor zodi juab di no faredde óile, tóile fúni rakó, فاعلم أنما يتبعون أهواءهم, tuñí e hotá zani lo de ki, ítara mon manir etteba goijjé de. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. Allaye hoódde, uitattún aró bicí, sobse bicí boro gumra honnúa óit fare, ze etteba goré de, mon manir etteba goré, بغير هدى من الله, Allar torfóttun hudon sára, e hedayot sára, kitab ibá sára, Kurán ibá sára, oinno cis mon manir ziíne etteba gorér, Allaye hoódde hítattún aró boro gumra honnúa óit fare. Tóile báiyain, Kurán ibá baade zedúggún hotá asé, zedúggún kitab hoilé hoó, ziín hoibá hoó, iín beggúlun بغير هدى من الله, Allar torfóttun hudon sára, kitab sára, Allar kitab sára, Allar hedayot sára, iín óiye de mon mani. Allaye hoódde, إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Hámaha Allaye e zalem koumoré honó halotor mazé hedayot nogoríbo. Ó báiyain, hé hotálla, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí, Allaye añáráre de asé Allar kitab ibáttun nosíhotoré loi, nizor kolbor mazé ze hórabi ókkol asé, iínoré de asé eslah gorí loibolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.